Зонӕм ӕй, фарсхӕцӕг ничи ис, нал ис Уӕрӕсӕн цӕдис. Эй, мардзӕ, лӕппутӕ разгъорут, Згъудеры бынмӕ, фӕдис! Бабыхсӕм лӕппутӕ сау бонтӕн, Хур ныл цӕгатӕй кӕсы. Дуджы мӕнгардӕн ныффӕразӕм, Уастырджи хорзӕх хӕссы. 1989 азы 23 ноябрь ӕнустӕм баззайдзӕн ирон адӕмы историйы. Ацы бон ссис нӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы райдианы бон. Растдӕр уӕд равдыстам ӕцӕгӕйдӕр иудзинады цӕвиттон, растдӕр уӕд бамбӕрста знаг, ирон адӕмӕн басӕттӕн кӕй нӕй. 23 ноябры размӕ сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд гом урок историйӕ. Бацӕттӕ кодтой дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тыджыты Заирӕйы ӕххуысӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты Плиты Сергойы, Тасойты Бутазы, Хъодалаты Герсаны, Зассеты Мерабы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Фӕлӕ иуыл цымыдисондӕр та уый уыд, ӕмӕ сывӕллӕттӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты, уыдон хъайтартӕ кӕй бадтысты сӕ разы. Джусойты Васили, Челдыты Георги, Цхуырбаты Тимур уыдысты уыцы ӕвзонг лӕппуты хсӕн, кӕцытӕ ӕрлӕууыдысты бирӕнымӕц знӕгты ныхмӕ. Мах уыдыстӕм, офтӕ ма фенгъӕлм чидӕр ола уӕларвӕй ӕртахтыстӕм ма диссаджы геройтӕ стӕм. Мах уыдыстӕм нормальный чъребог лӕппутӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ном мӕлӕтӕй дом нӕ фӕтарстысты. Нормальный адӕймаг мӕлӕтӕй ма фӕтӕрса, уый гӕнӕн нӕй. Мӕлӕт алчидӕр тӕрсы. Мӕ мӕн фӕнды зӕгъын, шы мӕлӕтӕй ӕвзӕрдӕр у худинаг. Худинагӕй бирӕ тынгдӕр тарстыстӕм. Мӕ тыххӕй хъуыд дӕхиуыл кӕнай. Шы нӕ бон у хӕуи сарӕзтон. Уӕд ацы ӕвзонг лӕппутӕ цӕттӕ нӕ уыдысты хӕстмӕ, нӕ зыдтой хӕцӕнгарзимӕ архайын дӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, худинаджы бӕсты равзӕрстой мӕлӕт. Уыдонӕй алчидӕр хорз ӕмбӕрста, знаджы ныхмӕ ӕдых кӕй сты, фӕлӕ уӕддӕр равдыстой ахӕм хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинад, ӕмӕ знаг алӕууыд фӕстӕмӕ. Йӕ тӕккӕ кӕронӕй лӕудтӕн, урс хох кӕм ссӕуы центры фӕндагӕн разделительный полосы. Хӕуысрон лӕудтӕн ӕз. Ӕмӕ рсыдысты дыууӕ Волга. Кӕрӕдзи фӕдыл урс Волга розӕй, сау Волга фӕстийӕ. Розӕй Джиботти, Ростов Волгайыл сӕ министр МВД. Йӕ фӕстӕ сау Волгайыл табутти йӕхӕдивӕг. Мӕ нофтӕ где-то ордыги ӕртӕ уырдӕм 2 метр машина баурӕдта, рохыстимӕ комкоммӕ Офтӕ рохысти машина офтӕ комкоммӕ мӕ мӕсыд фӕси, кӕронӕй ӕзлӕудтӕн. Мӕ офтӕ ӕрбосыди, мӕ мыл гуыбыныл стыр гуыбын уыди, мӕ мыл йӕ гуыбынӕй ӕрбончауди. Мӕ уӕрын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хсызгон нӕ уыди чидӕр дыл йӕ гуыбынӕй ӕрбончауди мӕ дын Жура, освободите дорогу. Ну, генерал, мадам, освободите дорогу, Афтӕмӕй У эрын хистӕр лӕг уыди, фӕлӕ йӕ ӕрзӕхст кодтой мӕн Йӕ усы моментмӕ чидӕр ротап кодта сырролон дӕсминон кӕнысмӕ. Ӕрзылди мӕ йӕ фӕстӕ йӕ хӕдивӕг чи уыди, уымӕ уымӕн офтӕ бакодта гуырдзиагау. Хойдом иууылдӕр доххус уыди. Уый къухофтӕ ракодта, мӕ фӕстийӕ росыдысты, уже одын скусын кодтой, ӕрзылдысты, мосыдысты сӕхиуӕттӕм. Кӕд стыр ӕхсар равдыстой, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ацы лӕппутӕй йӕхи хъайтарыл ничи нымайы. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд, мах бынаты алчидӕр афтӕ бакодтаид. Ныр та сӕйрагдӕр у, цы зӕхх ӕмӕ ирон ӕвзагыл тох кодтам, уыдон бахъахъхъӕнын. Цыдыстӕм хсӕзӕй туалдӕй. Дзуццаты Коко, мӕнӕ мӕ не фсымӕр, Козаты Султан, Козаты Рустик, Джусойты Васи, мӕнӕ мӕхуыдтӕгмӕ, Гӕбӕраты Виталик. Мӕ чидӕр уыдис. Темур нӕ уыди. Темур башыдис те. Мӕ уыдыстӕм уже авдӕй. Мӕ авдӕй слӕууыдыстӕм сӕ размӕ. Уый фӕстӕ уже фӕдисмӕ куы ныкъӕр кодтой фӕдисы. Уӕдӕ цыди Тему, Оцӕг, коммунист. Мӕ ма ноджы чидӕртӕ. Шурбаты куыста. Башыдысты Тему офтӕ нӕ уыди. Офтӕ, офтӕ, слыгъдыстӕм. Офтӕ, слыгъдысты, слыгъдысты. Mä лӕудыстӕм, башыдыстӕм. Мах молодой лӕппутӕ уыдыстӕм, ӕмӕ сӕрозмӕ лӕудыстӕм. Сӕрозтайка, мохтар фӕлӕ. Иногда зӕгъӕм, мах шагӕдӕр геройтӕ стӕм, мохтар стӕм, Просто лӕвшырон, байафта уышы хъуыддагмӕ. Офта рашыдис. Мӕнӕуи уышы бонӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн йӕ эвӕд байдыдта. Йӕ фыдыбӕстон хӕстытӕ, хабӕрттӕ дӕр эвӕд байдыдтой мӕ. Адӕм тох кодтой нӕ хӕдбарджинад мӕ сӕйрагдӕр не взаг. Культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, мадзал чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр, ам чидӕриддӕр ис, уыдонӕн. Мӕнӕ библиотекӕн сӕрмагондӕй дӕр ахӕм мадзал кӕй ауагътой, уый. Хъӕугӕ мадзал у ӕмӕ тынг пайда у. Мӕнӕ ин сывӕллӕттӕм мӕ хъус дардтон мӕ куыд да цымыдис кодтой мӕ тынг хъуыстой ахӕм алкӕмӕ дӕр мӕнӕ чидӕриддӕр Смохайстӕм хъус. Фӕсӕрӕн бон бирӕ, бирӕ нын фӕсӕрут. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ хъайтарты ӕхсӕн рауад хъарм ӕмӕ ӕргом ныхас. Уыцы боны цауты фӕдыл радзырдтам сывӕллӕттӕ хъуыстой стыр цымыдисӕй ӕмӕ сӕ цӕсгӕмттыл зынд, ирӕттӕ кӕй сты, уымӕй сӕрыстыр кӕй сты, уый. Мадзалы фӕуды уазджытӕ дӕр ӕмӕ скъоладзаутӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Четкъоты Регинӕ, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд. Абон.